Magrosaryu tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios ka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, man bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banua, Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, patawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, kamatayan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iulib mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing karian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, mipatay, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang bayi kang manganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang kasalukuyan mu nang manganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang kaybat mu nang menganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng matatangis ngeni king kanalingwa. Ngam na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a pakirasan ming daptan ing kalamanan da, at lain a kamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla, Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jerome David, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jessa Joy De Leon, a manuknangan San Isidro, Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal king January 9, 2021, a maganap king San Isidro Labrador Parish, San Isidro, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic and family, Lilia Layug, Rowena Serrano, Harold Valenzuela and family, Pina Mercado, Delfina Mercado Anunuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monette Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu and family, Harold Valenzuela, Eduardo and Frida Gomez and family, Zenaida Pagcu and family, Corazon Nicdao, Remigio Soto and family, Luigi Gamboa, Chito and Judith Butchu and family, Jerry and Malu Mercado and family, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, NC John Datu, Corazon Angeles and family, Mrs. Anita Butchu, Andy and Rose Patdu and family, Marie Ruchi Roman and family, Socorro Garcia Ilagan, Joseph Garcia and family. Para king special intention dari Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Maria Noreen Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Elisa Valenzuela, Francis Torres, Terence Torres, Ines Torres, Josefina Gozon. Para king birthday dari Francisca Mial Patdu, Richard Louis Sarmiento, Luz Angeles, Danny Dimabuyu, Jennifer Serrano, Feli Zita, Hermogenes Cortez. Para king quick recovery dari Maria Baluyut, Evelyn Dimabuyu, Luis Anton, Luz Bert Gopez, at Joel Gopez. Para king kaladua dari Ermenia, king kayang third death anniversary, Ronnie, king kayang 14th death anniversary, Edwindo, king kayang 9 days, Rodolfo, king kayang 40 days, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Loreto, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Francisco, Adelaido, Emeteria, Rita, John Robert, Arcacho, Juanita, Timoteo, Ernesto, Eleuterio, Teresita, Raymunda, Proceso, Rolando, Miguel, Alfredo Junior, Elisita, Javier. Atyu tana pu ngeni king katlu nang Domingo ning Adbientu. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ye King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia kaniting katlu nang Domingo ning Adviento. Ya naman ing ausan tamung Gaudete Sunday, ing matula at masayang pamanenaya king panyatang na ning Ginu. Abayan yu ku rin pu king pamipasalamat king Apung Ginu kening aldo ngeni, although napun ya pa ing kanakung ordinasyun a pangapari, 24 a banuang pamanantabe at pamanyaup na ning Apung Ginu king kasuyuan para karing tau. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilanman malapit king kekang Iglesia, ing yatu magsaya ya kabang panaya na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mau yang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu ring pusu mi at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mi tula a ipagkalub ning keyang presensya, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kitmuan na ku ning Ginung Dios king Espiritu na. Linanyan na ku at tinubud. Ban karing kalulu, mayap a balita iyatad ku. Ban aduan lang pusung sugatan. Ban iyag karing biyag ing pangakabus da, at katimawan karing atyu king sukulan. Tinubud na ku ban ipasyag king miras na ing panaun, at ing Ginu iligtas ne ing balen a pinili na, at pasukwan ding karelang kasalang. Magsaya ya ing Jerusalem uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pipablas ne ning Ginu ing tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Ginu ring taung pinili na. Nung makananung ding bining sisibut la't tutubu at ding sablang bansa, purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kakung kaladua, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pauli ning maragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalunusan no ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang daralan ding mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban ing saupan ing Israel a balen na. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Magsaya kayung parati, manalangin kayung alang patugut. Pasalamatan yu ing sablang mangang palyari, uling iti ya ing panaya ning Dios king pangayagum yu kang Kristo Jesus. E ye pipigilan ing Espiritu, e yu lilibakan ing amanung papasyag na ning Dios. Surian yu ing sablang bage at ing mayap yang kekayung pulutan. Mangilag kayu king sablang anyu na ning dewakan. Pabalan na ko sanang lubus ning Dios a babie kapayapan kekayu, at papanatilian na sanang alang kapintasan ing mabilug yung pangatau, espiritu, kaladua at katawan, angga king panyatang ning Ginung Jesucristo. Tune yang tapat ing minaus kekayu, at daptan na la reting bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Panalangin king katlung Domingo ning pamanyindi king kandila ning Adviento. O Ibpa, king katas na ning pamaglakbe mi king Adviento, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan at kapayapan, at ngeni sasalangyan mi ne man ing kandila ning tula. Ipagkalam me kekami itang tula a manibatan kambe ning kapanayan, king panyatang ning Talapangabus, tula arapan ning pangapata, tula arapan ning lungkut, tula arapan ning keyalan kasiguraduan. Tingana aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu. Dinatang ya ban munye patutu king sulu. Iti ing patutu nang Juan kanitang mitubud lang saserdote at Levita ring Judio king Jerusalem, ban ikutang da keya, "Ninu ika?" Pigtapat nang Juan at e na pepayalian nune sinabi nang malino, "Aliwa yaku ing Kristo." Kitnan deng pasibayu, "Nung makanyan, ninu ika? Ika i Elias?" Pekibat nang Juan, "Aliwa yaku." Kitnan da ne naman, "Ika ing propetang panenayan me?" "Aliwa," nganang mekibat Juan. Inya sat ngara keya, "Ninu wari ika? Sabian mu ban atin keng apakibat karetang mitubud kekami. Nanu ing asabi mu tungkul king kekang sarili?" Mekibat ya i Juan, "Aku antimo ing inula nang Isaias, ing siwala nitang kukulait king disyertu, itulid ye ing dalan a dalanan ning Ginu." Ding taung deti tubud lang ibat karing Pariseo. Kitnan da ne naman i Juan, "Bakit maminyag ka aliwa pala ika ing Kristo, o i Elias, o ing propeta?" "Maminyag ku king danum," nganang mekibat Juan, "dapot busal yu, ating metung a e yu akikilala, ya ing daratang kaybat ku, at agyang kalag mu man karing tali ra ding keyang sandalyas, e ku karapat-dapat." Iti mepalyari karin Betania, king kangatba ning Jordan, nung nu ya maminyag i Juan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. O, e yu ku magigret. Dakal pung salamat, mapilan la yatang makibalu, anibersaryu ku pu keng pangapari. Actually, napun o neng ngeni ku pu gewa, ne pu. Balayu siguru nya maka-pink ing paring mataba, uling anibersaryu na, ay ali naman pu. Mipaintagun ya mu pu, balu yu naman, atsu tana king katlu nang Domingo ning panaun ning Adviento at yapin iti ing Gaudete Sunday, pansinan ye ning misindi, kakulor-kulor ne pu ning imala ning paring mataba, ne pu, uling ning magsimbulu keng tula at saya na ning pamanenaya. Kapilan ta kaya talagang tumula, kapilan ta talagang saya? O ini pu ing sasabian na ning kekatang ebanghelyo ngeni. Mapilan pa pung aldo, mikarakal la pu reng maka-schedule keng binyag. Balu ta naman pu na deng aliwa ila pa rugu bisa ketang mass baptism, keraklan keng la pa mu ring kabalyeru. Nya mikarakal la pu, alas 10, alas 10:30, alas 11, alas 11:30, balaglag yari nya, atin pa pung alas 12, ne pu. Anya pin anyang misa na ita, kayari na ta nitang alas 11:30. Siyempre, danupan ning paring mataba, bisa neng mangan, ne pu. Alub ku na mayari nya naman tang alas 12. Nyang magagalas 12 na, linwal na ku, papunta na ku sa keng pisamban. Ngara kanaku, "Among, painawa ko pa pu." "Bakit?" "E la pa pu linwal detang 11:30." Kasi pu, tunggal-tunggal e. Lumwal na pa ring 11:30, mag-disinfect ke pamu, kanita ya pamilub ing pang alas 12, ne pu. E la pa pu yari. Nanu la pa, ngaku. Ne pu. Aro, uling pin mikarakal la kanu tegawan yata. Aro, tunggal-tunggal, uling bawal ing group picture. Tunggal-tunggal, pepaletratu keni. Ah, ngaku. Milambat la pin den, ngaku. Pekibat na pu ning metung abe mi. Balamu asali de pisamban, ngara. Ay, ali yu la rugu, talagang kayabe yang keng new normal, ngaku sinabi. At kaybat kalwal da rugu, mi-disinfect la pa, kanita la pa rugu milub detang tutuki at kanita ke pa mekapaminyag. Ot kukwentu ke kekayu ini. Kasi pu yang pekamalapit a isip kung illustration tungkul king sasabian ning ebanghelyo ngeni. I Juan pilit deng pangutnan. Ninu ika, ngara. Ika na ing Kristo, ika i Elias, ngara. O maminyag ka, ngara kaya. At kaybat malino nang sinabing Juan, aliwa, yaku. Yaku ngana, mag-exit na ku kanini. Pero ating mag-enter, mas migit ya kesa kanaku. Kaluguran kung kapatad, balamu mayni ing sasabian nang Juan, maglele na ku kanini. Ating ilibutad ku ngana, yapin ing tune Kristo, yapin ing maminyag king Espiritu ngana, yapin ya ing Anak na ning Dios. Lawen ye pu ita. It is very clear. Malinong malino kang Juan nanu ing papil a gagampanan na. Balu na nung nukarin ya maglugal i Juan. Pigkamalyan da neng Kristo. Malyari na nang sabian, "O sige, yaku na ya," ngana. Pero ali, balu na kasing lugar na. Balu na ing papil a gagampanan na. Neng kayi pu keng bie, kailangan mu maglele, bang kanita, milibutad ya ing dapat maglibutad. Kanita ka mu tune maging masaya, kanita ka maging matula king bie mu. Kasakit pu ing pane na kang makalibutad, ne. Bakit? E kami painawa, ale? Kaybat always trying to prove yourself. Na buri mung palto, mayap ku karela, masikan ku karela, magaling ku karela, masakit pu yan. E ka pu tumula king bie mu nung yan ang bie mu yan. Pero, i Juan na papalto na kekatamu, oy ne, ating migit kesa kanaku, kalagman karing tali ning sandalyas na, e ku karapat-dapat ngana, ya ing milibutad ken. Manta pu mas lakwas taya nga intindian. At atin ku pung paboritung eksena king metung a Tagalog movie. Balu ye siguru ini. "You're nothing but a second rate," ngana. "Trying hard." Balu ye, aku na ye. Itang Bituing Walang Ningning, ne pu. Pero aliwa ita ing paborito ku karin. Ing paborito ku itang ending na. Ayalben ye pu. Akalingwan yu ne, paganaka ke kekayu. Ita pung ending na, uling e wari Sherry Hill sikat ya. Bida keni Sherry Hill ampo i Sharon. Kaybat i Sharon linaban de kang Sherry Hill. Bare pung pabagsakan, ne pu. Pero fan neng Sherry Hill i Sharon. At ala ne mang balak talagang magpasikat talaga. Anya nyang bandang tauli, nyang malino na kaya, e bisa ke showbiz, e bisang kakanta, mas buri ne pu i Christopher, i Boyet de Leon, ya pung leading man karin. Anyang katataulian mag-perform la, e wari. Sikat ne i Sharon at kaybat, atsu ya ketang lele i Sherry Hill. Kabang magkanta ya, inaus neng Sharon, "Ang aking idol," ngana. "Lavinia," ngana, linapit ya pu i Sherry Hill makanyan, at kaybat migkanta lang duet. Kabang magkanta lang duet, balu ing kakanta ra, "Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal." Balu ya, aku na e. Kaybat, kanyang kakanta la, metung la mic. Anyang magdaras na la ketang payari ne, likwan ne pung Sharon i Sherry Hill. At binye na neng mic kaya. Tsaka ya pu ditak-ditak, titipa na keng stage i Sharon. O yan pu ing illustration na malyari tang gamitan ngeni king kekatamung kapagmasusyan. Ing Ginung Jesus, ya pu ing mandatila na keng libutad. I San Juan, maglele ne. Mengari yang Sharon Cuneta, binye na ne pu ing limelight king Ginu tang Jesucristo. O ini pu ing bie tamu. This is how we will feel ining tula at saya, the happiness and the joy in life. Ngening katlu nang Domingo ning Adviento, kilalanan tamu. E na pu bayu kekayu yan. Lalu na kekayung pengaring atyu keti ngeni. Ay, karalas pu yan. Potang deng anak, bibida mu na la. E baling maglele na ku, ale? Ngeni mu sigurung Pasku ngeni, uling masakit ing bie. Agad na mung sabian deng makatua, anggian deng anak, ila nang ating pamasku. Masadese ya pa naman itang metung kung malan, nga mu. Ila na ding mumuna, ila na deng lilibutan. Pota sabian nang, "Santing ning anak mu, manaya keka," ngara. Kaya deng aliwang pengari, kata, "Ay, mas malagu ya rugu kaku. Mas masanting ya rugu kanaku," amu. Ila reng lilibutan mu. O, yan ing kapanyausan na ning Apung Ginu kekatamu. E mu keng familia, nune akit tamu mu naman sana iti king bie na ning balang metung kekatamu. Ing mestra halimbawa, aliwa yang bida, aliwa yang sentro dapat. Ing sentro, yapin ding anak, nung makananu na lang apabiasa. Ing doktor, halimbawa, aliwa yang sentro, aliwa yang makalibutan ken. Ing pasyente, nung makananu yang kumayap, nung makananu yang mibalik ing sigla na. Lawen yu pu. Potang ikang pengari, successful la ngan deng anak mu. Asaling pera ita, itang tulang a ita? Ali. O yan ing tulang e masasaling pera, nga tamu, e wari? O yan pu ing tune saya a manatili kekatamu. Potang balu ta lang ilibutan deng aliwa. Potang ing mestru, uling mestru, mestra ya i Maku, ne pu. Tang kai mamalengki la si Claudia. O kaya neng kai, atin yang pagawa, dintang ya ing engineer, dintang ya ing architect, metung abogado, ay sabian na, "Siklod ku, sir, siklod ku, ma'am, ay estudyante yu ku pu." Lawen mu na, ngana, atin aku palang estudyanteng doktor, atin aku estudyanteng makanyan. Ano pu kasaya, o ita ing tulang e masaling pera, ngana pin. Ing metung a doktor, potang akit ne ing pasyente na, bigla-bigla, makalwal ne. Antimo nga lang milyari, na ne kasikan. Aro, e mu asaling tula yan, o aku mu. Neng kai sung linanya ming metung tau, lalu na medyu akit me ne kainang-kaina. Ay, tutuk ya akit me simba ya. Balu ku naman, aliwa ya ku menulu kaya. Tang doktor, ampo ing Apung Ginu yang menulu. Pero kabud akit me, ay, watsu ne, nga mu, mekatalakad ne, ang nakakasaya kanita. O, yan ing tula at saya na ning lilibutan mu la ding aliwa. At o, ini pu ing anyawaran kung panalangin kekayu. Ngeni pung magmasusi kung anibersaryu. Ini mu naman kasing bie mi anting pari, e. Wa, maralas akakit yu ikami libu-libutan keng altar, kareng sakramento, kareng miyayaliwang okasyun tamu, pane yang makalibutan ding paring mataba. Pero that should only be physically. Sana, ing tune makalibutan yapin deng tau. At ing Apung Ginu, ibusal ne karela. Maglibutan ya sa ing Apung Ginu. Yapin pu, this is already my fifth parish, ne pu. Apat na kung beses meko kareng parokyang pibatan ku. Ustung mamako ku, atin ku pung style. E ku pa naman magpaalam ne, apat ku pang banua keni, apat pa. Lima ku pang banua keti. Pero andat pu mako ku, bang ta masaintindian taya mu. Atin ya kasi seremonyas yan e. Ing dating pari, sagana ne ing bayung pari. Kaybat agnan lang munta keng altar, ipresenta ne ning dating pari ing bayung pari. Kabud apresenta na ning bayung pari at mekapanyalita yang mapilan a amanu, magmisa ya. Ing paring mataba kanta, exit ne. Makapanayan ne pu i Vanessa ketang arap. Ninu i Vanessa, malayu kayung babai ya, e. Itang van a green ne pu, nung ne sa itang saken kung pagmisa. I Vanessa, atyu ne pu keta. At sake ne ing paring mataba, dire-diretsu ne, mako ne, zoom! Ngana, e ra ne akit deng parokyanos. Keraklan pu, kareng mengalabasan a karanasan ku, susuatan da ku ngan. Among, kabud na kami wala, ngara reng dati kung parokyanos. Among, ot kapamurait mu, likwan mu kami, ngara. Among, ngana nitang metung, naglaho kang parang bula, di ka na namin nakita, ngana. Maili na ku mu. O, ita ing dapat e. Kasi, atin itang bayung pari. Yari na ku. Yari na pu itang papil a gimpanan ku karela, balu ku na dapat nanu ing lugar ku karela. Nya pin pu pagkapilitan anggang malyari, at least 1 year. E ku pa magbalik keng pibatan. Bakit? Bang kanita miputing atensyon kaya. Bang kanita mas midinan yang oras, bang kanita akilala at mipakilala la. Aliwa itang balik-balik ka, kaybat tagal-tagalan da ka pa ring aliwa, yari na e. You have to exit. Atin nang bayu, ya nang ilibutad mu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing hamun ning Apung Ginu kekatamu, o ining panalangin a aduan ku kekayu. Bale keng makalibutad wa tutu, pero sana king kamatutuanan at king arap na ning Apung Ginu, mililibutad la deng tau, deng parokyanos, at ing pari, yaku pu, magkapilit sana na ing Apung Ginu, akit de at akilala re, libutad na ning bie ra ding balang parokyanos. King kapamilatan na pu niti, kanita tamu tune kamtan ing tune saya, ing tune tula na ning kekatang pamanenaya. Potang balu tamu nung nukarin ya ing lugar tamu, at ing papil a gagampanan tamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin kayung alang patugut, nganang San Pablo. Ngeni, antimo king balang Domingo, manalangin tamu para king intensyun ning Santa Iglesia at ning mabilug a yatu. Ngatamu ngan pung manalangin, datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Ban ding kalulu, tanggapan de ing mayap a balita. Ban ding pusung bigu, mipasno la. Ding pusung mebiyag, mitimawa la. Ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Ban ding sablang bansa, akit da ing munag ning katuliran. Ding daranup, kumatmu la karing mayap a bage, at ing balang metung atuklas na ing pamangailangan at tula ning pamakirake. Ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Bang maging makabuklat ta king Espiritu, mabiasang kilala, pilatan ing mayap at marok, at manatili lang darapat king matulid at makatuliran. Panalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Ban ding sablang Kristianu, bibibie la king sala nang Kristo at patutu keya. Bang apamalas da i Kristo mabie ya at atyu busal ning keyang balayan. Panalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Bang maging metung tang masayang balayan a manatiling pasalamat king Dios para king mangaragul a bage daraptan na kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Datang na ka Ginu, panaya na ka ning yatu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, migit mayap da ka sanang akilala at maigit pang luguran, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Tanging alay nami, sa hapag mo'y aming inihain ang tinapay na nagbibigay ng buhay. tanggapin ang aming dalangin, na kaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain, ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin, na kaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu ning kekang dangalan a tune ming Eukaristia at kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka inya ngaming ngan pupuri. Banal, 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 Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua ampon ing labuad king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan, Hosana king kakatas-katasan, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. Amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu karing amanung tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ding pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang dibinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan at isadya para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ipresenta ke pu kekayu ngening Statement of Income and Expenses for the period ending November 30, 2020. Income derived from mass collections, 34,759 pesos. Mass intentions, 17,700 pesos. Baptism, 48,500. Canonical documents, 1,800. Donations, 14,012 pesos. So the total gross income for the month of November 2020 is 116,771 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 34,000, stipends, 15,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000, liturgical supplies, 1,250 pesos. Subtotal, 58,250 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 24,790 pesos. Utilities, 16,805 pesos and 93 centavos. Repair and maintenance, 10,844 pesos. Miscellaneous service cost, 3,000. Subtotal, 55,439 pesos and 93 centavos. I-add tala pu dening aduang operational and parish rectory related expenses. Ing total da pu is 113,689 pesos and 93 centavos. I-less tala pu ketang gross income for the month of November. So the excess from income over expenses is 3,081 pesos and 7 centavos. distribution. 50% will be the share for parish fund. Another 50% will be the share for parish priest discretionary fund, 1,540 pesos and 53 centavos. Deficit for the month of October 31, 2020, and ending balance as of November 30, 2020 is 135,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu, munta tamu karing parish funds. Funds available as of October 31, 2020 is 44,690 pesos. Expenses, church expenditures, 3,786 pesos. Repair and maintenance, 17,270 pesos. RQS, or further studies, 10,675 pesos. Fourth quarter SSS contribution, 1,080 pesos. Office supplies, 771 pesos and 75 centavos. Christmas decor, 4,275 pesos. Cash incentives, 3,000. In total da pu is 40,857 pesos and 75 centavos. Fund balance, 3,832 pesos and 25 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds, a 1,540 pesos and 54 centavos, ampo pu itang donation for Jetmatic, a 1,000. So the total funds available as of November 30, 2020 is 6,372 pesos and 79 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Malungkut do na naman. Ali kayu pu. At least ngeni pu, e tana mati-defeat. At least, atin na pu sinobrang, mic test. Atin na pu sinobrang 3,000 a pipitnan na ning Parish Priest Discretionary Fund ampo ing PFC. Ngeni pung daratang a Disyembre, ya pung medyu asahan ya. Uling pung ining November, apansinan yu retang collections, mengaturan ta pu kasi ketang mumuna December 1, i Rolly, tatakut lang lumwal deng tau, uli sabi da super typhoon ya. Kaybat me Ulysses tamu pu, kaybat ming valedictorian ta pu keng mabilug a San Fernando, nya e la bisang lumwal deng keraklan kanita, anya ne kababa. Pero ini pu kanyan, ining simbang bengi, deng pung coordinators, pamiara la pu ring kekatamung mass sponsors envelope karing balang bale. Sakali pung e ta mirinan, sana pu mag-effort tanang lapitan ta na la ring coordinators tamu or diretsu ta na pu keni king opisina, ne pu. Total, pisabian ta nya rin ing simbang bengi, ken ne pu kasing Martes yan. I-announce ku nya naman pu, ing misa tamu pu, 7:30 na ning bengi, kaybat pu alas 4 na ning aldo. Pagkalungkutan ku mu pung i-announce this year, e tamu pu mipayagan magmisa keng kilwal. Well, we see the point ne pu. Medyu masakit yang bagyang i-control kasi anyang sumulat kami keng City Health Office na ning San Fernando, pekapanabilin da na we will still follow the minimum protocol requirement. E gana-gana pu yan, face mask, face shield, thermal scanner, alcohol, foot bath, e gana-gana, atsuan pu ita, ne pu. Nanung atsu ka keng kilwal, makananu mung ipatupad naman ita. E ko pu migaganaka, migsadya no pu ring parish media ministry tamu, atin na pung maragul a screen karin, gumamit tamung wide screen para karetang keng kilwal. Makanyan mu rin pu keng arap ning pisamban, atin mu namang metung. Atin pa mu naman pung metung keni kanyan. Nya pakisabing mayap kanyan na misara ya pu itang dalan, ketang pilatan da reng aduang eskwela, ampo pu itang kantu keta. Bang kanita, mic test, yan. Bang kanita pu, deng atsu keng arap, makasimba la pa mu rin. Makanini pu kasing malyari kanyan, first come, first serve. Ngana pin. Ini pung pisamban, Dati ya pung maglaman 500, pero ngeni pung new normal, maglaman ya mung 200 katau. Sung miras no pung 200 deng keng kilub pisamban, kabit da ne pu itang kadena. Kadenang gintu. Yan ako pu ilub kanita. So, ren tutuki kanyan, ken la pung patio. Ing patio pu, according ketang estimate da nandin deng kapatad a EMDC, is around 150 to 200 katau. So again, so pung kinakmu na itang 150 a ita, misara naman ing gate. Kaybat, deta pung keng kilwal kanita, peksabian tala pu reng barangay at baka mag-request ta pang pulis. Ila na pu ing magmandu, mag-manage keng physical distancing ampo retang contact tracing ampo pa pu ing minimum requirement keng protocol, ne pu. So, ita pu ing maging balang patakaran tamu kanyan. Pakisabi ku pung mayap, lalu na ikayung mapanyimba naman a mumunta keni pisamban, kumana kayu pung dakal a registration forms. Like, for example, if you are planning to complete the Simbang Bengi, 10, kumana kang 10. Bang kanita, i-fill up mu no ngan den, potang daratang ka keni pisamban, e na ka makiabe karetang pila-pilang mag-fill up. Bibie yu na la mu pu kareng greeters and collectors, kabit de itang kekayung temperature, ne pu. Makanta sana kabilis. Bang kanita, minimal pu ing contact tamu keng metung at metung. And we will try as much as we can na sana ita pin, karas keng kilub, ma-manage ya through the greeters and collectors. Ing keng patio pu will be managed by the EMDC, la pung durut-durut ken, at keng kilwal pin deng keng kekatamung barangay, ne pu. Anyawaran mi pu ing maragul yung kooperasyun. New normal pin pu. Anya pin potang sinabi rang e ta palulwal, e ta palulwal, ne pu. Potang sinabi rang kawa-kawani ta pu ngara o kaya mag-remind for physical distancing, sana pu makiramdam tamu. For the communion pu, makanyan ya pa mu rin. Ikami pu ing lalapit kekayu. Siguru kutang yu makananu keng kilwal. Again, den pung EMDC, ila pung lumwal at puntalan da kayu nung nukarin kayu. Makananu dang balung e ku pa mekinabang? Ha, ini pu. Gamitan tala reng gadgets, dala yu reng kekayung cellphone. Balang EMDC atin pung kayabe nights. Atin yang sulu ing EMDC. Balu yu nung nu ya makapuestu. Ngeni, sung e ka pa mekinabang, lawen mi itang pekamalapit a sulu keka. Sindi meng flashlight ning kekang cellphone, tsaka me pu ikanyan-kanyan. Ita pung nights, yang gagawa na ita, lalawen na nanu la, ninu pa reng flashlight a maka-on. Buri sabian, antabayan na ning EMDC, "Tito, atin pa pu keta, Tito, atin pa keta, atin pang makanyan keta." Pisopan de pu bang kanta, milaganasan la ngan deng makinabang. Okay? Hoy ta, ala kung akalingwan. Atin ko pung kutang? Ala. Atin pa pu kanung announcement. Tela pa wari mi-post den keng Facebook. So for the schedules pu, lawen yu ne mu ing Facebook page tamu. Atsu no pu karin deng organization, sila pu reng keng 7:30 in the evening, den pung barangay ila ketang 4 o'clock in the morning. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at matula't masayang manaya king panyatang na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Nung e ko pu mamalagwa, magkape ta saglit keni king parish hall. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya